Hai ripengrang, pilsade rimchaksotaia ia da·alni gitalgipa video-ona. Da·alni date-de baita ong·engaha, da·alni date-de 3 tarik aro ja 8, 2023 mo. Ripengrang, ia video-de na·simang thumbnail-o niken ma·sing nokbamo, jekon anga na·simangna FC aro SEM gita da·o na·simangna ra·bajok. Da·o na·simang baita baitako anga na·simangna FC SEM-ko provide ka·enga, upload ka·enga. Da·o na·simang name dake niangpachina, anga da·o na·simangna sulsul already ong·e esape na·simangna ra·bajok ne. Da·o na·simangna anga baita baitako FC SEM number on·angenga, aro na·simangna anga mingdokba ong·bo ba mingchetba ong·bo, na·simang ia mingdokba ong·china ba mingchetba ong·china, uanoniko na·simang FC-an tarie kal·genma, SEM-an tarie kal·genma, ma single-an angni on·babaan kal·genma, na·simangna namnikako rimchipe, chanchichipe, an·tangtang tarina changa dake kal·aibojok ne. Unigimin da·o anga na·simangna on·angenga, baita baita FC SEM ong·enga da·alni, da·o na·simang sulsul ong·e niangpachina mo. Unigimin ian first-gipade ong·aha, 62, 48, 98, 83, 63, 49 aro 53, 62-ko on·ataha mo. Da·ode ian, da·o na·simangna jekon on·ataha mo. Iano baitaming, mingsni mo. Ia mingsniko na·simang badiaming badiako FC tarie kal·gen. Jekai iano 83-ming 49-ko tariama, ma 48-ko tariama, ma 53-kon tariama. Iako na·simang an·tangtang namnika gita choose ka·e kal·bo ne. Ia ong·jaode na·simang ia gimikko SEM kal·gopo ne. Indiba SEM kal·gopode ong·a na·simang ma·sigipasa SEM kal·bo ne. Uni gimin iakoba na·simangna rongtale aganatenga. Unigimin na·simang jemangan single number ba special target number-rang ra·na sikenchim ong·aode na·simang join ka·na gita man·gen. Uano na·simangna anga provide ka·rongenga aro na·simangna anga public-na result i·bani ja·mano community post-o anga post ka·giminba donga ne, na·simang uano nikna gita man·gen. Jemangan ang baksa membership ra·na sikenga mo, membership ong·na sikgipa uarangde ong·aha join ka·na gita man·gen ne. Unigimin iakosan aganatenga, na·simang join ka·na ka·genchim ong·ode ka·angbo, ka·ja ong·ode ka·angja mo. Iakosan anga na·simangna rongtalatapasan ong·aia. Unigimin ian FC SEM number ong·enga ripengrang, na·simang kal·genchim ong·ode iako an·tangtangni risk-o name dake simsake kal·angpachina ne. Aro na·simang video-ko niengon joljol like ka·na gita gualnabe, nang·ni ka·saani chinchi ge·sa like-ko ka·e donangpachina mo. Mitela sakantikon, na·simangni video-ko chakchike nianina.